Co? Łaj. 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 Mniom, mniom. Tata pewnie robi filmik i wcale nie robi pauzy. Taki tata. Niam, niam. Niam, niam. Taki tata. Oj, kwaśna murelka? Jedna się trafiła kwaśna? Nie. Ach. Ach. Niom, niom. Oj, nie kop mnie w rękę, bo nie trafię do buzi. Moralki, moralki. Niom, niom. Jeszcze nie. Już?